Шумбратадо эфирсэ интервью программась Эрзянь кельсэ течи минек студиясо инже Пушкин лемсэ раськень ловнома кудонь раськень ды краеведениянь отделэнь прявтось Надежда Бочканова. Шумбратадо, Надежда Владимировна. Шумбратадо, Елена. Шумбратадо передачань ваныцятне. Кортамо течи карматано культура теварсевкстэнть. Истя цифровая культура региононь проектэнть лувсо Пушкин лемсэ раськень ловнома кудосо юты Мордовиянь книгатнень оцифровкась, кода весемесь те тееви. Тешкстасынек, што те тевесь минек ушодовсь библиотекасо кавто тёжат кемколмоце иестэ. И неень шкас минь арсетяно, што иеде иес тевенть седе парсте топавтано, седе ламо появить оцифров, оцифровкас теезь книгатне минек библиотекань фондсонть, электронной фондсонть. И тешкстасынек, што те тевенть тее башка нупаль, те минек тевесь тевсэнть важодить. И тесэ специалисттнэ ветить пек покш важодема те тевенть коряс. Секс мекс сон стака и эряви улемс пек парсте ваномс, чтобы те ведь кадови оцифрованный вариантось весе пингень перть, и тевесь эряви теемс парсте. Васняяк минек библиотекасо истямо арасель оборудование, а мейле вот рамасть истямо оборудование, сонензэ специальной, те планетарный сканер, сонзэ вельде тееви те весе тевесь. Мейле, нупалень важодицятне теить покш технический обработка книгантень, сонзэ эряви путомс эрявикс форматсо, эрявикс эрявикс формасо, кодамо, кодамосо седе парсте улеви ловномс минек ловныцятнень туртов. И тесэ сынь саить PDF-программанть, зярдо те весе тевесь тееви, сестэ те книганть путсызь минек электронной библиотекас. Тешкстасынек, што минек национальной библиотекасо ули электронной библиотека, сонзэ Сонзэ фондсо ней малав кото тёжат документ эрьва кодат, но минь вана национальной ды краеведческой литературань важодицятне ловтано, што сехте эрявикс, сехте минек койсэ эрявикс минек ловныцятненень те все те документтнэ, конатне эрзянь ды мокшонь кельсэ. И васняяк минек покшт прявт тевенек те эсенек фондсто муемс сети книгатнень, конатне лиссть комсице иестэ, колоньгеменце иестэ, и минек васняяк ульнесь те тевенек васенцекс. Минь муинек сеть эрзянь и мокшонь сёрмадыцятнень, конатне лиссть произведения, сынь лиссть аволь ансяк минек Мордовиясо, сынь лиссть и лия оштнэнесэ, Самарасо, Пензасо. Теинек тест паспорт книгатненень, косо кодат улить аволь ильведькст, косо улить кодат так истят книганть эйсэ аволь паро таркат, косо может арась лопа книгасонть, может косо ули сезезь лопа, книгатненень ведь уже ламо иеть. Вот. Седе мейле минек книгатнене те молить вот се нупаленте, косо важодить оцифровканть лангсо. И тешкстасынек, что аволь ансяк книгат минек электронной библиотекасо, но и периодические издания. И кенярдовты се, что ули минек электронной библиотекасо Эрзянь коммуна газетась. Эрзянь коммуна газетась, конась лиссь войнань шкасто. Сынь седеяк пек эрявить сеть ломатненень, сайсынек журналисттнэнень, сеть ученойтненень, конатне ваныть минек периодический печатенть историянзо, кодат сонзэ кинзэ-янонзо ульнесть, и сынест те канды покш лезэ электронной вариантсо ваномс неть газетатнень. Секс мекс минь ловныцятненень сынст а макссынек читаль ловномань нупальтнесэ, ансяк электронной вариантост ваныть. Лиякс меремс, Надежда Владимировна, неть книгатнень кочкасы ловныцянть туртов кие? Библиотекаресь? Библиотекаресь. Васняяк сети книгатнень, кона нупальтнесэ сынь улить. Мон ёвтнян минченек национальной ды краеведческой литературань отделэнть. Монь вана кедьсэ ули се спискась, конат книгатнень те кармить оцифровывать вана материалы для изучения Болгарии, кодамо, истя меремс, питнейчи сон канды минек Мордовиянь туртов. Те книгась минек ули, мон ещё тешкстаса, Елена, что минек ули чуросто вастневиця. Книгань нупаль. И се библиотекаресь, конась важоди те нупальсэнть, сон васняяк тоже ванны эсензэ фондонзо, да, сети книгатнень, конатнень эрявить ютавтомс цифровой вариантс. И мон арсян те книгась се нупаленть, мон паро мельсэ ёвтаса, что минек ловныцятнень туртов ламо книгат, да, ламо сынь топавтыть эсест кевкстемаст. И сень кинь ули кевкстемазо Болгариянть коряс, сон муи тестэ эстензэ вадря паро материал. И тешкстасынек, что чуросто вастневиця книгань отделсэнть книгатне Васняяк саевить мон арсян кемсисемге пингень книгатне, минек истят а улить книгат, ёвтасынек, и сынст васняяк, и нети книгатне совить аволь минек электронной библиотекас, а сынь совить книгань памятникс. Те книгань памятникень фондось, сон сови национальной электронной библиотекас. И кинь уле тов доступозо, вообще нама тосто мусы те книганть и ванносы. Надежда Владимировна, тынь кандыде зярыя вариант, сеть книгатнень, конат сынь уже оцифрованные, да, или кармить? Да. Кода мон тешкстыя икеле, минь васняяк миненек сехте питней те минтенек мокшонь ды эрзянь писать сёрмадейтнень книгаст. Ивана Монькеце Алексей Карасевонь «Чудный сад» книгась, сон ули минек электронной вариантсо, и мон арсян, сон сонзэ марто улить содавиксэкс аволь ансяк минек республикань ловныцятне, но и сетне, конатне эрить томбале, да, истят пек ламо, и миненек гайневтить свал, кевкстнить, косто саемс те или тона книганть, а вана те электронной библиотекась, оцифрованной книгатне, минек тевенек седеяк паролгавтсы, минь карматам сынест парсте лездамо, ёвтамо, совадо минек библиотекас. И Елена мон тешкстаса, что электронной библиотекасо минек важодить сеть ловныцятне, конатне сёрмадстовт минек библиотекав. Тешкстаса, что минь сёрмадомс, сёрмадстомс можно кода госуслугань вельде, истя жо минек сайтсэ, и можно самс библиотекав, тосо максыть конёвонь читальный, читательский билет. Вана мон тешкстаса, что минек улить эрзянь ёвкст, оцифрованный вариант, конатнень пурнынде Макар Евсеевич Евсевьев, книгась лиссь тёжа вейксэсядт 28 иестэ, и минь васняяк вантам, и кода содасынек, тесэ эрявить кирдемс авторской праватнень, чтобы улель 75 иеть аволь седе аламо, чтобы юталь изняро шка, чтобы улель 75 иеть. Те се шкастонть, зярдо лиссь книгась. Зяро весемезэ тынк ловнома кудосо истят вана книгат оцифрованные тесте Вот кода мон тешкстыя икеле, минек электронной документнэ малав кото тёжат. Тесэ и газетат, книгань фондось те кавто сядто седе ламо книгат. Но оштё мон тешкстаса сень, что зярдо минек арасель эсенек планетарной сканеронок, минь книгатнень ильтякшнынек Московов, Чебоксаров, минек истямояк ули ещё книгань фондонок, конат, книгатне, конатне ульнесть ютавтозь цифровой вариантс, аволь минек ошсо, а лия оштнэсэ истямояк ули фондонок. Зярдо регионсонок кармась важодеме цифровая культура проектэсь, вот кода те программась лездась тыненк, седеяк лездась? Вот мон кода тешкстыя, минек кармась седе ламо ловныцянок. И ловныцянок аволь минтенек республикань, а сонзэ томбале. И мик аволь ансяк Россиясо, ды седе лия мастортнэстэяк сеть ломантне, кинь ули мелест содамс се или тона книганть художественной произведениянть содержаниянзо. И минь арсетяно, что те кандсь минек библиотеканть лезэ сень эйсэ, что ловныцянок кармасть ламо, и электронной библиотекась те канды все-таки покш смусть библиотеканть туртов. Минек кармась седе ламо форманок роботамс ловныцятне марто. Лиякс меремс, седе ламолгадсь важодемась или седе шождалгадсь важодеманк? Тешкстаса и шождалгадсь. Ловныцясь кудосто сови электронной библиотекантень. И сы библиотека, и кудосто может совамс. И сень коряс еще минек. Кармась паро. То, что книгатне, вана кода минь несынек, сынст конёвост тюжат, сынст лопаст уже кармасть, конёвось кармась уже пек берякадомо. И чтобы те книганть ванстомс, электронной вариантсо, седе миненек паро ловныцянть марто важодемс. А книгась карми аштеме специальной мини-кулить истят бескислотной картононь коробкат, тосо неть книгатне ванстовить. Вана таго сайса списканть теень коряс оцифровка. Тесэ улить Пушкинэнь колмо книгат. Мейсэ сынст питнечись истя меремс. Вот сядо кодгемень ниле страницат вейкеень, ну, малав сядо страницат эрьванть. Зяро шка эряви вейке книгас оцифровкас? Елена, мон тешкстаса, что и сонсь оцифровкань процессэсь те седе шождыне, а вот нярдо технически моли лангсонзо те вот важодемась, те седе стака. И мон арсян, сон вот оцифровкань ну, няра тосо, ну, ниле вете чить, а седе тов, седе покш саи те технический обработкась. Тень жо ёвтасы сеть специалисттнэ, конатне важодить те тевсэнть. А кить неть специалисттнэ, кодамо образования сынст? Неть специалисттнэ технически васняяк сынст образованияст, сынь эряви содамс те весе оборудованиянть, мартонзо важодемс, и седеяк ламо эряви содамс не те весе форматнэнь, содамс пек ламо компьютерной тевтнень, современной весе технологиятнень. Мон арсян тесэ пек лезды информатикась, конань парсте эряви содамс. Вот мон но кода минь весе библиотекарьтне важодтям компьютер марто, важодтям ламо программа марто, и шкань, шкань ютазь ломанесь тонады и карми седе парсте важодеме. Но, конечно, информатикань тевтне эрявить содамс парсте те тевсэнть. Ютатано аламодо лия темас. Культура Российской Федерации порталсо Мордовия Республиканть пельде культурань учреждениятне ютыть онлайн-трансляция. Содан, что тынк ловнома кудось истя жо ютавты вот кодат неть трансляциятне? Мон пек васняяк те ульнесь минек тевесь асодавиксэкс. Кода эряви тень теемс, мезе эряви. А седе тов минь весе те тевенть ваннынек, и мон арсян, ней сынь пек шождасто ютыть. Секс мекс улить истят интернетсэ эрьва кодат ёнкст, конатнень вельде минь можем аволь ансяк минек республикань ломантне марто вастовомс, а сонзэ лия регионтнэ, шабра регионтнэсэ. И седеяк те тевесь минек тусь сестэ, зярдо ульнесь пандемиянь шкась. Сестэ минек арасель тевенек библиотекасо истят ловныцятне марто. И минь арсинек ушодомс истямо тев, онлайн-трансляцият. Васенце трансляциянь минь теинек Ульяновской областенть марто. Тевесь тусь, мелезэнек пек тусь тевесь. И сон седе тов карминек топавтомо эрьва кодат истят формат. И конференцият ютавтынек, и ютавтынек республиканской, регион ютконь конференцият. И вана мон тешкстаса, меельце шкасто минек ульнесь истямо регион ютконь проект «Литературный поезд краеведа». И сонзэ вельде минек программас совсесть пек ламо мероприятият. И онлайн мероприятиятнеяк ульнесть. Минь васняяк ушодынек вот онлайн мероприятиясо. Те ульнесь авань чинть икеле. И минь кортынек Башкириянь аватнень марто. Башкирия Старая Федоровка ули истямо тосо веле. И тосо ули культурный центр национальный. И минь сынст марто ютавтынек вастовома аватнень ютксо. И Башкирия ёндо минек мероприятиянтень подключились содавикс ават, конатне ветить тев минек эрзянь келенть ванстоманзо коряс, и истя жо фольклоронть, койтнень, кирдатнень. А минек те минек пельде Мордовиясто Ламзурь ансамблянь тертнинек, сынь морасть морот, ёвтнесть, кодат сынь ветить тевть культуранть, келенть ванстоманть коряс. Тертнинек истя жо истя ламо содавикс ават. Седе тов минь ютавтынек Пенза ёнксонь. Библиотекарьтнень марто онлайн-трансляция, онлайн-вастовома. Тесэ минь кортынек, минь библиотекань тевтнень коряс, кодат од формат сайтянок эсенек роботасо. Мон арсян, неть пек лездыть тевтне ветямс юткованок кортамо, кода седе парсте важодемс, кодат эрявить формат, сынь ёвтнить сынст интересной тевест ланга, минь минченек тевтне ланга. Оштё минь Коми Республикань од сёрмадыцятне марто ульнесь истямо вастовоманок, литературный диалог лемезэ. Минь ёвтнинек и сакшность передачазонок содавикс минек эрзянь мокшонь сёрмадейть, од сёрмадейть, а коминь пельде эсест од сёрмадыцяст. И те седеяк минек кемексты роботанок, ютксонок сюлмот теевить истят творческойть, и мон арсян, неть пек миненек лездасть мероприятиятне. Те ансяк вана апокшке тень ламо минь ветятано истямо тевть. Онлайн-трансляциятне минек те прявт тевенек неень шкасто. Пшкадить арась тыненк буень ловнома кудотне лезэ мельга? Буень библиотекарьтнень марто минь кеме соткст киртянок. Секс мекс минек уле школа профессионального мастерства. И те школанть вельде минь библиотекарьтне марто ветятано эрьва кодат семинарт, конференцият, вастовомат, косо кортатано сетне тевтнеде, конатне стакат, конатнень эрявить теемс вейсэ, конатнень путтанок тест превть. Сынь эсест тевест ёвтнить минь, тонавтано, кода седе парсте теемс. И мон арсян, те седеяк вадрялгавтсы, паролгавтсы библиотекань тевенть. Буень библиотекарьтнень марто. И вана ульнесь минек истямо марафон наставничества проект, и минь ульнинек Дубенка буесэ. Тосо ветинек литературной вастовома, кортынек Александр Васильевич Араповдо, сон Дубенка буень минек чачома ёнксозо. И тесэ библиотекарьтне ванызь, кодамо форматсо ютавтомс эряви, кода седе парсте ютавтомс, кодат кевкстемат тосо эрявить ванномс. Сынь эсест миненек превс путымизь, минь сынест невтинек, кода эряви парсте вот ветямс неть мероприятиятнень. Зяро ловныцят чизэнзэ сыть тынк нупальс? Минек нупаленте сыть ведьгеменде ламо ловныцят. И минь ветятано пек ламо библиотечные мероприятият, эрьва кодат вастовомат, эрьва кодат налксемат. Содасынек ней молить каникулат школатнесэ, миненек сыть школань, школасо тонавтницятне, и минь эсенек мероприятиясо сынст седе малавгавтсынек библиотекарень, библиотекантень. И кадык сынь кармить содамо книганть, кадык сынь кармить ловномо книгатнень. И вот те седеяк ламолгавтсы минек ловныцятнень, а истяк ведьгемень ловныцят седе ламо лиясто сыть. Вана сеть мероприятиятнень ютксо, конат седиде ютавтовить умарьковсто, аштемковсто, улить пек мельстуить, конат алтазь минек содавикс ломатненень. Вот кода юты сыненст анокстамось? Вот саемга дикторонь ды телеведущеенть Леонтьеванень карми алтавомо умарьковсто мероприятиясь. Кода тынь сонензэ анокстатадо? Те мероприятиясь юты литература по искусству отделсэнть, тосо те материалось весе. Те мероприятиянть анокстыть пек серьезно, кода минь мертяно. Васняяк ловносы сонзэ эрямо кинзэ, кодат сонзэ эрямо кисэ, эрямо кисэнзэ улить интересной пелькст, конатне лангс эряви седе мель явомс. И пурныть нама книгань невтема, козой пурнасызь те весе материалонть, материалось кода книгасо, истя журналонь лопа лангсо, газетань лопа лангсо. И васняяк тейтяно афиша, то, что карми те мероприятиясь, чтобы сальсеть ломатне, конатненень те интересную темась. И седе тов мейле сценариень сёрмадсынек, кода эряви ютавтомс, кодат и нама свал минь вешнетяно кодамояк истямо од форма, од кодамояк ёнкс, чтобы те мероприятиясь кадоволь седей минек сеть ломантненень, конатне сыть мероприятияс. Косо эряви музыкальной сопровождение нама минь анокстатано. Истя жо минек ули те вот отделсэнть косо материалось Леонтьевадо, тосо ули минек музыкально-нотный отдел. Истя жо ули кинонь архив. Вот. И может библиотекарьтне муить истямо жо сюжет, киносюжет, косо ёвтневи седе парсте вот те ломаненть коряс. И тешкстасынек, что минек библиотекасо пек ламо важодить клубт. И неть клубтнень, эрьва, эрьва клубонь сонтензэ направлениязо. И васняяк теть мероприятиятне эйсэ пек интересуются те клубонь, клубсо ветятне. Сынст ули уже истямо эсест программаст, конань коряс сынь сыть библиотекав, кода мероприятия, минь афишанть максынек ковонь перть, и сеть ломантне кить несызь, сынь сыть и паро мельсэ те мероприятиянть вансызь. Но нама сехте мелень салыця истят мероприятиятне те зярдо сонсь сёрмадыцясь, сонсь ломанесь сы и те алтави сонензэ, вот Рая Орлованень, да, истя жо кармить эест мероприятия. Да, содасынек, что Рая Орлова тешкстаст минек теестэнть покш казнесэ, и минек те седеяк мероприятиясь карми кандомо покш смусть. Минь тердсынек Рая Орловань, тердсынек сеть ломантнень, конатне ванныть сонзэ шкинеманзо, те литературовед, критик содавикст, тердсынек сонзэ ялганзо, конатне ёвтыть паро валт эсест ялгаст кувалт. Тертям истя жо содасынек, што Раиса Константиновнань ламо валморонзо лангс путовт музыка, да? Тердсынек сеть ломантнень, конатне морыть сонзэ моронзо, пек ламо эйкакшт морыть сонзэ моронзо. И те вот мероприятиясь карми истямо мазый, яркий. И сонсь Раиса Константиновна те, конечно, карми прявт фигуракс те мероприятиясонть. Мезе ёвтавлиде минек ваныцянок туртов, паряк, ловныцянк туртов, конат сакшныть тынк ловнома кудос? Минек ловныцятне арсетяно улемс свал библиотеканть марто велувсо молемс, сакшномс минек библиотекав, ловномс кода электронной библиотекань оцифрованной книгатнень, истя жо ловномс книгатнень, конатне конёв лангсот, самс библиотекав. Секс мекс минек библиотекасо пек интересно. Меельце шкасто минь ветятано истямо покш просветительский важодема. И мон арсян, тосто сынь туить ансяк паро мельсэ, садо библиотекав ловнодо. Мон весень тердян ловномс эрзянь ды мокшонь произведениятнень. Надежда Владимировна, сюкпря те мельстуиця кортамонь кис. Сюкпря, Лена, тонеть, вастомазонок. Вечкевиксэ ледстясы те ульнесь интервью программась Минекедсэ. Инжесь Пушкин лемсэ раськень ловнома кудонь, раськень ды краеведениянь литературань куронь прявтось Надежда Владимировна Бочканова. Теньсэ прядсынек од вастовомас эфирсэ.